La mia brava Francesca Capodracone, buona 22.2, regular woman, stasperi case. 11 kg, 10 kg, 10 kg. 6 kg, 10 kg, 10 kg. 7 kg, 10 kg. 7 kg, 10 kg. 8 kg, 10 kg. 8 kg, 10 kg. 8 kg, 10 kg. 9 kg, 10 kg. 10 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 kg, 10 kg. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti